Hey, Sura, Maruye, Luansu, Ngujuidan. The country of Myanmar, formerly Burma, is 260,000 square miles, bordered by China, Laos, India, Bangladesh, and Thailand. The current population of Myanmar is almost 55 million people. Buddhism is the dominant religion practiced by 88% of the population. In the second half of the 18th century, reforms increased central rule in peripheral regions and produced one of the most literate states in Asia. The dynasty also went to war with all its neighbors. The Anglo-Burmese Wars from 1824 to 1885 eventually led to British colonial rule. British rule brought several enduring social, economic, cultural, and administrative changes that completely transformed the once agrarian society. Most importantly, the British rule highlighted outgroup differences among the country's myriad ethnic groups. Since independence in 1948, the country has been in one of the longest-running civil wars that remains unresolved. The country was under military rule under various guises from 1962 to 2010, and in the process has become one of the least developed nations in the world. Minkunai, Jimmy, and other student leaders were in the forefront of starting the rebellion against the military regime in Burma in 1988. This uprising was thwarted by the military. Western media described the uprising as failed, but the movement didn't stop there. It went underground. Thousands of students fled across the Thai border where they hid and fought back. A lot also went to the West. This movie gives voice to their struggle for independence and freedom from military rule. When I was taking the flash one out, the soldiers hit me, and the captain took me. He arrested me, and then what happened is he put me in the military truck that was clearing the whole townships on 19 September, one day after the military coup. That was the day when the military was shooting the protesters. So it made me to see how the military was shooting down or killing the protesters. I was sitting right in the truck. So that made me see with my eyes, sitting in the truck, like young students having their flags being gunned down. That changed my life. We are activists since 1988. We worked together for many years. Before prison? Yes. We faced together with so many ordeals. We were together suffer from fatality. So many hell. So we are close friends. We are close friends.
ကျောင်းသားအဖွဲ့အစည်းတွေကတော့တီးခြားလုပ်ခဲ့တဲ့လူလည်းရှိပါတယ်ဒါက88တုန်းကပေါ့ကျွန်တော်တို့တွေတစ်ဖွဲ့တည်းလုပ်ဖို့အချိန်မပေးလိုက်နိုင်ငယ်မှာပဲအကုန်လုံးအဖမ်းဆီးပြီးတော့အဖြိုခွဲခံရတယ်အဲ့တော့တက်ကရစ်2004ကုန်2005အဲ့တော့ကြာမှကိုစီလွတ်လာကြတယ်တန်းစီပြီးတော့လွတ်လာကြတာပေါ့ ချိန်မှာတော့နန်းရန်လေးဘက်အုတ်တိုင်းထက်မှာအိတ်ချင်းမအိတ်ချင်းည9 နာရီရောက်ရင်ခေါင်းချအိပ်ရာဝင်ရမယ်နန်းနဲ့9 နာရီမှာလူရည်တက်ဖို့နှလုံးသွေးရက်သူကလွဲလို့အားလုံးငုတ်တုတ်ထပြီးထိုင်ရမယ် All these years, there was not much trust as well in the past, but it was worse in all these years, in the last 2 decades or so. And also there were fightings here and there, especially in the ethnic areas. So these were many bad, kind of a bad things what had happened in the country. There were also people who were leaving the country, like myself. I left the country after the 1980 military coup because we wanted to fight back against this military dictatorship. So there was a sort of a loss of people or brain for the nation. For me, these were very much unfortunate moments or unfortunate events for the nation, because for the country like Burma, Myanmar, we need everyone to work together for the nation building. And we have a lot of potential. Good thing about Myanmar is we have many potential. We always used to, Myanmar has many natural resources. People are, if you look at the population of the nation, more than 60% of the population are youth, in fact. So these are very good for the nation, for the country's future. And so these in one are very good points for the nation, for a nation. And also there were many things that were wasted in the last few years. But for me and for many of the Burmese and Myanmar people here, I think they survive with one thing, that is hope. They always have hope. They hope something. And that is how they were able to survive all these years. We live in prison for a long time, so at least many of our members live in at least over 10 years. So I was in prison for 16 years for the first time. For the second time, over 4 years, totally 20 years. So what sustained you in prison? What was it? What did you hold on to? What were your beliefs in prison that helped you survive that imprisonment? Generally, because of my conscience. But the most important thing is that you must have flexibility. In the teaching of our Buddha, called that Yonito Manasikaya in Pali. So very near meanings is flexibility. So I found my thoughts in prisons. So let us say that I can seek myself in prisons. Who I am, what I'm doing, I can find myself. What is human being? What I'm doing, I have to ask myself. I have
my answer for that. So, the problems in one society is usual thing. Before I was born, Jason and Jess still fighting. After my death, Jason and Jess will still fight. Still fight. That's your family? Your family is the fighting. So when I was living, once I was living as human being, so where I stand, just or unjust, I must stand on the side of just for my whole life. I must stand. This is my decision in presence. ပူနွေးချိုများတဲ့နေအောင်ကြီးဟာငါတို့ပေါ်မကြောက်ဘူးလာမင်းရဲ့ဒိန်ကဲလိုအလင်းရောင်ငါတို့မမြင်ဘူးတစုံတယောက်ရဲ့ရှယ်လီကပြာရွတ်ဆိုတဲ့ငါတို့မကြားရဘူး23နှစ်ကြာရှင်တန်စေအနီးရဲရဲအောင်လန်တော်အောင်ပွဲခံခမ်းနားကိုငါတို့တက်ရောက်ခွင့်မရဘူး I understand that you were jailed when the in the 2008 January 28. Yeah, at that time I was arrested, and they sentenced me 20 years and 6 months. In the earliest day, in the age of the military governments, we cannot write so freely because there is a censorship. There is a censorship in the whatever we write and whatever we publish, we have to pass through the censorship. Now there is no censorship in Myanmar, so we can write freely in the local magazine or journal. So now there are so many magazine and journal published. They are writing about the politics. You can see in the street and on the road. You can see very clearly. And then another thing is it is related with the ICT fee. As far in the military age, we cannot see the CNN, BBC, or any other news website. They all are banned by the governments, and we cannot use the Gmail, Gtalk, and we cannot use the blog. But at the time, we cannot use directly this thing, but we use the proxy server or some other software that by using this software, we try to use this Gmail, Gtalk, and other blogging like that. So now, there is no more website. They ban, and we can see really so many new websites, and we can use Gmail, Gtalk, and we can also use Facebook or blogging freely. Yeah. You can be young and change. Women in a blue to boy and so on. ကျွန်တော်တော့အကောက်ပဲမြင်တယ်။တန်တာကြီးဦးသိစိတ်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်အမတန်ကျင့်သားရအကောက်ပါ။တချို့လူတွေမကျင့်သားတာပေးထား။အရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေကျင့်သားရအကောက်တဲ့အတွက်တော်ကျင့်သားရအကောက်။အဲ့တော့ဥပမာပြောရင်မျက်စုံစီမံကိန်းရတာတန်တာကြီးကပြည်သူလူထုရဲ့
အတန်ကိုနားထောင်ပြီးရတာတတိုင်းပြည်လောက်ကမလုံချင်ဘူးဆိုတော့လူထုဆန္ဒလေးစားတယ်သဘောအဲ့တော့အနာဂတ်မှာအမလာကြီးဥသိမ်းစိတ်ကလည်းပြောခဲ့တယ်အမေရိကခီးမှာပြည်သူလူထုကလူလာလေဥပဒေပြောက်ဖို့ပေါ့နော်အကြမ်းဖြစ်ပေါ့သူပြောလိုက်တဲ့စကားအဓိကကသမ္မတရွေးကိုဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ကိုသမ္မတအဖြစ်ပြည်သူလူထုကလှုပ်ချင်ဆန္ဒရှိရင်ဥပဒေပြောင်းနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာပြောအဲ့တော့သူစကားအတိုင်းပြောမယ်ဆိုရင်ခြေခံဥပဒေကိုကျွန်တော်တို့ကဖွဲ့စည်းပုံခြေခံဥပဒေကလော့တော်ထဲမှာပြောင်းပါရတယ်လော့တော်ထဲမှာပြောင်းဖို့လော့တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေပြောဆိုဆွေးနွေးတဲ့နေရာမှာလော့တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေရဲ့တူးချင်းဆန္ဒနဲ့သူတို့ပြောလိုက်သူတို့အမြင်ပြောလိုက်အဲ့တော့လော့တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေလေးနင်းစဉ်းစားနိုင်အောင်ခြေခံဥပဒေပြောင်းတယ်လားမပြောင်းတယ်ဘူးလားဆိုတော့တပြည်လုံးပြည်သူဆန္ဒခံယူပွဲတခုလုံးရင်ပို့ပြီးတော့မှန်ကန်လိမ့်မယ်ဒါမှသာပြည်သူလူထုအလောက်ကဒီခြေခံဥပဒေသမ္မတရွေးကောက်တဲ့စနစ်တို့တခြားကိစ္စတွေပြုပြင်ပြောင်းလဲခြင်းတွေဆိုပြည်သူဆန္ဒအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စအရေးမကြီးတဲ့ဟာတချို့ကတည်းကပြည်သူဆန္ဒမခံယူတဲ့ဖြစ်နိုင်တဲ့အပိုင်းရှိတယ်ဒါကြတော့အရင်အရေးကြီးတော့ပြည်သူဆန္ဒခံယူပွဲအမှန်ကန်ဆုံးဖြစ်လိမ့်မယ်ထင်တရားမျှတမှုဟာငါတို့ထံမဖြတ်တန်းခဲ့ပါဒါပေမဲ့ဘယ်အခြေအနေဖြစ်ဖြစ်သိကြမယ်ဆိုရင်ငါတို့အသွေးအသားထောင်တောင်းကိုမင်းအတွက်ပေးမယ်အောင်မြင်မယ်ဆိုရင်ငါတို့ယုံကြည်ချက်နှလုံးသားတိမ်တန်းကိုမင်းအတွက်စတေးမယ်သမ္မတတဲ့တန်းတစ်ခုကုံဆုံးပြီးနောက်ထပ်ရွေးကောက်ပွဲတစ်ခုမဖြစ်ခင်ဒီအခြေခံဥပဒေပြောင်းထားမှာနောက်ထပ်သမ္မတတယောက်ဥသိမ်းစိတ်ကျရင်လည်းဥသိမ်းစိတ်တဲ့တော်တယ်လို့ယူဆရင်လည်းတော်တယ်လို့ယူဆတဲ့လူကိုဖြစ်နေအောင်လမ်းဖွဲ့ပေးဖို့တဖြည်းဖြည်းချင်းပထမဆုံးလမ်းဖွဲ့ရမှာသမ္မတရွေးကောက်ပွဲစနစ်ကိုလမ်းဖွဲ့ရအဲ့ဒီမှာအရေးကြီးဆုံးအခြေခံဥပဒေမှာကျွန်တော်တို့တမ်းတော်25နဲ့အခိုင်အမာယူထားဒါကိုမသက်တော်ဘူးလို့ပြောကြတယ်တမ်းတော်ကိုနိုင်ရလဲတဖြည်းဖြည်းနောက်ဆုံးသွားမယ်လို့ပြောအဲ့တော့ဒီအခြေခံဥပဒေစံသားခံယူပွဲကိုတစ်ခုဥပဒေပြုပြင်ဖို့စံသားခံယူပွဲလုပ်တဲ့နေရာမှာသမ္မတရွေးကောက်တဲ့အီချင်းသမ္မတဖြစ်ထိုက်တဲ့အီချင်းလာမချစ်တွေရှော့ပေါ်စဉ်းစားတဲ့နေရာမှာစံသားခံယူပွဲလုပ်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့တမ်းတော်ကိုယ်စားလှယ်တွေကိုတဖြည်းဖြည်းချင်းရှော့သွားမယ်ဆိုတဲ့အစီအစဉ်နဲ့ထည့်ပြီးခံယူရင်ဖြစ်နိုင်ပါဥပမာ900ခိုင်နှုန်းနဲ့အစိတ်မှာ300ဖြစ် During the 50 years of military rule, the people were not allowed to gather in groups of any size, which included even sports teams, because the military feared they would organize an uprising. They had to be careful of everything they said and who might be listening. The skill of organizing was lost. That generation had no experience of it. So then you decided that media was the way to help your country? Yes. No, I like media work. I think that was all the time there, even though I didn't notice. That's how I was taking photograph during the uprising, during the demonstrations of how people were demonstrating. Then I tried to take up the armed struggle. That didn't happen. But at that time, what happened is in Burma, that was after the elections in 1990. Aung San Suu Kyi's party, Nationally for Democracy, won the landslide victory. And many people thought that the military will promise its words of handing over power to Nationally for Democracy. That didn't happen. That was after the 1990 elections. Then the problem is outside the country around 1990s, there were many people who didn't know about Burma. They knew about Tiananmen Square,
but they didn't know much about what happened and how students were gunned down on the streets. They didn't know. Especially after the election, NLD was not handed over power, but that was not really highlighted in the international media. So me and one student, he was also Rangoon University student. So we decided we should do something, because I wanted to take up a struggle. That didn't happen, but we should do something because we have decided to do, and we were not able to do. See, that time Aung San Suu Kyi was under house arrest. UNU was under house arrest. There were military tribunals. Military law was there. Military laws and tribunals were there. So okay, let's orchestrate this hijacking drama, and then we will have a press conference. So we did, okay, where we will go, and then we found India, because India was supporting the democracy movement at that time in 1988, 89, 1991, 91, that period. So we will go to India, because we will find some support in there, and then we will be able to organize a press conference. That's how we sort of diverted the Rangoon-bound Thai Airways international flight. Before it landed to Rangoon airport, we diverted to Calcutta. I went to the cockpit. I told the pilot that there were many students in the middle. We want you to go to Calcutta. We will not harm anyone. If you don't go, there will be bomb blast in the airplane. So that's how. But the pilot, and I must really say, the pilot and the aircrew, they were very much sympathetic. I told them, we are the Burmese students, Burmese University students. We are fighting for democracy. We just want to have a press conference. We will not do anything, any harm to anyone. Just go to Calcutta airport. So the flight was diverted to Calcutta. Then when we arrived at Calcutta, we were allowed to have a press conference by Indian government. Then we said, we have done our work. You do whatever you want. So we gave up ourselves. So we initially thought, when we planned it, as I mentioned, we wanted to do something. We wanted to take up against this repressive regime. We could not do. So for us, it was a sacrifice. Okay, let it be. Whatever it is, we have highlighted the problems. We know that it was reported in the media. Then even if we were jailed for 20 years, let it be, because we have done something for the country. So But we were lucky, very lucky. In fact, I know people support. I think that is how I cherish democracy and human rights. Because there are people, even if there are people who do not agree with the principles, there are many people who support you. And we were supported. In fact, when we arrived at the Calcutta airport, when we went to the court, we were garlanded by the people there. So that was not what we thought. For us, finished, we have done this, 20 years jail, fine, we have done something for our country. But that didn't happen again live. So we were only in jail for only 3 months. Because Indian people, especially in Calcutta, they really came and supported us, and the members of parliament in the parliament, they told the government, why you are jailing these two young? I was just 21, so why you are jailing these two with hijacking? So we were released with bail, on bail, just after 3 months. Then I went to Calcutta, because India again supported us by releasing us, and then India, okay, you stay in India, but we were not given any status. So we went to the UNHCR, United Nations High Commissioner for Refugee. So we got the refugee status, but Indian government recognized that status. So, and then I was in the student movement for democracy. I was actively involved in the student movement, doing exhibitions, art exhibition, food festival for raising funds, and then I published also the monthly English magazine. We call it Fist. I was editor of the student organization, basically highlighting the Burmese struggle, and then I started writing for the Indian newspapers and magazines on Burma. I started reporting for radio stations like VOA, Radio Free Asia, and then I moved to journalism. In 1988, because of technology, because there was no opportunity for me to distribute or to get international media about these images of repression,
I could not do that. So when monks protested, Buddhist monks protested in 2007, I have my media, Mizima media already there. So I said, this time I'm going to get these photos and images to international media. The 88 generation established an office in the center of Yangon, formerly Rangoon, to give access to the public. People come in offering to help but not knowing what they can do because they have no skills or resources. The leaders suggest simple actions such as organizing a blood drive to give them the experience they need to learn the skills. In 1988, so firstly, I founded a student union, so which called Rangoon University Student Union. So I'm one of the founder of Young Rangoon University Student Union. So Meng Kunai is the founder of All Burma Federation Student Union. So he was the chairman. So each of us has our own union. So and around about 1989, 1990, the military government arrested all of us, put in prisons, and we lived in prison for a long time. Around about 2005, so most of us were released, and we gathered again in September 2005. So we founded 88 Generation Students, and we took so many movements in 2005 to 2007, and in 2007 we were arrested again, put in prisons, and 2012 we were released again, so we'll stay here together. စူးစမ်းကြတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာခုနလိုမျိုးစုပေါင်းဥဆောင်မှုဟာကျွန်တော်တို့အတွက်အကိုက်ညီဆုံးဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ဒီကနေ့တပြည်လုံးကိုသွားရမယ်ဆိုတဲ့အခါကျရင်လူတွေဖြန့်ပြီးတော့သွားလို့လည်းရတယ်ပြီးရင်ပြန်ပြီးတော့တင်ရမှာစုပြီးတော့အတွေ့အကြုံတွေဖလှယ်ပြီးတော့မှမင်းကတော့ဒီနေရာမှာပို့အားတန်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီတာဝန်ကိုများများယူပါဆိုတာမျိုးလုပ်လာလို့ရပြီကျွန်တော်မိန်းကလေးတွေပါတာပဲအခုဆိုရင်အလုပ်သမားရေးရမှာလယ်သမားရေးရမှာမျိုးသမီးရေးရမှာကိစ္စတွေမှာတာဝန်ယူတဲ့ကျောင်းသူတွေတော်တော်များနေပါပြီသူတို့တွေကလည်းအဲ့လိုပဲဘယ် sector သေးတယ်ကတန်းကာတာကျွန်တော်တို့အထူးသဖြင့်တော့ဒီဘက်ထောင်တွေကနေလွတ်လာပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဟာမရင့်ကျက်ချင်လဲရင့်ကျက်ရမှာပါပဲအဲ့တော့ရင့်ကျက်မှုတဲမှာဘာပါနေလဲဆိုတော့ကိုယ့်ထက်တာတဲ့စိတ်ကူးစိတ်တန်းကိုအတိအမှတ်ပြုပေးဖို့ပါဝန်ခံဖို့ပါကျွန်တော်တို့အဲ့လိုသွားခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်ကကိုစိတ်ကူးကောင်းလာပြီထင်လို့တင်ပြပေမဲ့နောက်ထပ်တခြားတစ်ယောက်ကမနေ့တနေ့မှဝင်ပြီးတော့ကူတဲ့လူငယ်တယောက်ကပေးတဲ့စိတ်ကူးစိတ်တန်းတိတ်ကောင်းနေကျွန်တော်တို့ကသူ့ကိုလက်ဆွဲနှုတ်ဆက်ပါတယ်အဲ့ဒီအတိုင်းကျွန်တော်တို့သွားကြသဘောတူတာခုနက consensus ခေါ်တဲ့အားလုံးတူတာကရသွားပျော်ကြီးရသွားတာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်လူကိုမကြည့်တော့ဘူးဘသူပေးတဲ့ idea လဲဆိုတာမကြည့်တော့ဘူးဖျားကုန်းကလာတုတ်တန်ကပဲဆွဲနှုတ်ဒီဆေးပင်ဟာအသက်ကယ်လို့ရတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဆေးကိုကျွန်တော်တို့ကြိတ်မယ်ဟလာတောက်မယ်လိမ့်မယ်ပေါ့ဒီလိုပါလေတက်နိုင်စနစ်အပြောင်းလဲပါအဓိကအဲ့ဒီလူပုဂ္ဂိုလ်တွေကနောက်ကိုရောက်သွားတာကိုကျွန်တော်ပူကြိုက်တယ်ဥပမာဂျပန်ပြည်ဆိုတော့ဂျပန်ပြည်ဟာစက်မှုထိပ်သီးနိုင်ငံထဲမှာပါနေတယ်ကမ္ဘာအလှူရှင်တိုင်းပြည်တစ်ထေးတည်ငြိမ်မှုရဘာရပြောမယ်ဆိုရင်ဂျပန်ဝန်ကြီးချုပ်တွေကျွန်တော်တို့လည်းအလွတ်မရတော့ဘူးမမှတ်မိတော့ဘူးနောက်ဆုံးဘယ်လိုဖြစ်မှန်းတော့မသိတော့ဘူးကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ဖြစ်စေချင်တာစနစ်တကယ်ကောင်းသွားပြီဆိုရင်လူပုဂ္ဂိုလ်အခန်းကဏ္ဍနောက်ရောက်သွားတော့ပုဂ္ဂိုလ်တူဦးတယောက်တစုတစ်ဖက်ကိုလုံးလျားမှီခိုနေရတဲ့ပုံစံတွေပြောင်းသွားမယ်မြင်ကြတဲ့ဟိုကစနစ်ကိုပဲမြင်တယ်ပေါ့ဒီတက်လာတဲ့အစိုးရဟာဖြစ်ရင်ဟေးဘယ်ကိုရိမ့်နေညာကိုရိမ့်နေဒါမျိုးတွေးတာမျိုးပေါ့အဲ့ဒါမျိုးကျွန်တော်ဖြစ်စေချင်တယ်မဟုတ်ရင်သေးတော့လူပုဂ္ဂိုလ်တူဦးတယောက်ကိုတော့ကာလတစ်ခုထိကတော့အဲ့လိုပဲစဉ်းစားကြအောင်ပါပေါ့I want them to be valuable for the country, and I want them to take the responsibility for the future of the country, and I want them to know their role in the changing and in the future. So I explain them with these things and according to my experience and according to my reading. Yeah.
ဘုန်းကြီးတွေကပြောတယ်လူချင်းချင်းနှိမ့်ဆက်ခြင်းကင်းရှင်းကြပါစေလူချင်းချင်းလှည့်ပြားခြင်းကင်းရှင်းကြပါစေကျွန်တော်ကလူချင်းချင်းထင်သေးခြင်းကင်းရှင်းကြပါစေဆိုတာဖြစ်နေတာအခုကအစိုးရကလည်းတိုင်းသူပြည်သားကိုငါတို့လောက်နားမလည်ဘူးလို့ထင်သေးနေတာတိုင်းသူပြည်သားကလည်းအစိုးရကိုငါတို့လောက်ကိုမင်းတို့မသိဘူးလို့ပြန်ပြီးအထင်သေးနေတာတယောက်ကိုတယောက်အထင်သေးနေတဲ့လူချင်းချင်းအထင်သေးခြင်းလည်းကင်းရှင်းကြပါစေလို့ကျွန်တော်တို့ကထပ်ဖြည့်ပြီးပြောခြင်းနဲ့စိတ်တောင်ရှိပါတယ်သို့တော့ကျွန်တော်ရှေ့ထွက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တော်တော်များများကျွန်တော်ခုမပြောတာများတယ်အခုကျွန်တော်တို့တချို့တော်တော်များများပြောပါတယ်ခင်ဗျားတို့လိုလူတွေခေတ်ပေါင်းများစွာနှစ်ပေါင်းများစွာတွေကအစိုးရနှိမ့်ဆက်နေတဲ့ကြားတွေကရှေ့ထွက်ပြောတဲ့လူတွေကအခုပြောပါဦးဆိုအခုကပြောရမယ့်အချိန်မဟုတ်ဘူးလို့ကျွန်တော်ယူဆတယ်လုံးဝမယ့်အချိန်လုပ်ကိုလုံးဝမှာ The Buddhist practice of mindfulness gave the 88 generation students the ability to forgive their captors, even though living conditions in prison were terrible, and they were being tortured and kept in solitary confinement for years at a time. Their spiritual path helped them overcome negative mental states to achieve inner peace and freedom. I also, I not only learned the Buddhism, but also learned the other religions and other books. So I compare and I satisfy with the Buddhist teaching. So I try to make practicing in the prison. Buddhism and Burma, Myanmar is very much linked historically and also people's mindset. People's how they look at monks and Buddhism it is a part of their life. It is in the built system. So we have to recognize that we have to when we look at the Burma Myanmar as a nation, we have to recognize that fact. But we also have to be very careful politically and very sensitively that Myanmar is not only with the Buddhist, those who believe in Buddhism. It has many diverse culture and diverse other religions who have very strong faith there in their ideologies. So I always try to be cautious myself. I'm a Buddhist, but I always try to be cautious myself that what I believe in Buddhism, when I give respect to monks, it has to be myself. It has to be within myself. I should not try to influence this with others who may not agree with me, because I'm not just alone in this process in this nation, especially because there are especially minority nationalities are not, many of them are not Buddhist. So I don't like I cannot accept that like when the state, especially the state, try to use Buddhism as a tool to propagate what the state wants. I cannot subscribe to that. အမေပြောတယ်လို့ပါပဲမဂ္ဂင်၈ပါးပြောတော့ကျွန်တော်တို့ဖရာကဒါကျွန်တော်လည်းဘာသာရေးစကားပြောတာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဖရာရဲ့ presentation ကအရန်ကောင်းတာကဓမ္မစကြာပဲလေဆိုတော့ဒါရှိလို့သမုဒိယသစ္စာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒုက္ခသစ္စာဖြစ်ရတယ်ဆိုတာဟာဒါပေမဲ့သမုဒိယကြောင့်ဒုက္ခဖြစ်ပြီဆိုတဲ့ cause ကိုတွေ့နေပြီကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုတွေ့နေရင်ဒါကြောင့်ဒီလိုဒုက္ခဖြစ်တာဒီဒုက္ခလွတ်တဲ့လမ်းကနိရောဓသစ္စာရှိနေတယ်ဆိုတာလေကျွန်တော်တို့တွေ့နေပြီနိရောဓသစ္စာကိုသွားရမယ်လမ်းကိုလေ 8 ways to the Nibbana ပေါ့နော်စစ်ဒီလိုပြတာပြီးသားပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကလည်း cause တွေ့နေပြီ cause တွေ့နေရင်ကျွန်တော်တို့လည်းဖျားကိုမနိုင်ကောင်းနိုင်တာမဟုတ်ပါဘူး cause တွေ့နေရင်ကျွန်တော်တို့ goal က peaceful coexistence နိဆိုတော့ဟာကျွန်တော်တို့ခုနကပြောတဲ့ဖျားနီးပြခဲ့တဲ့နာနဲ့မှာကျွန်တော်တို့ peaceful coexistence ကို how to go to peaceful coexistence how to get to peaceful coexistence ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်နှ way လဲ8 ways and 7 ways and 5 ways ကျွန်တော်တို့ရှာရမှာပေါ့ Somebody think that the meditation is just like sitting like that. No, not like that. Actually, meditation is whatever you do, you can focus on the things what you are doing. It's also a meditation like. So whatever I do in the prison or now in the outside world, I try to focus and I try my best to with these things.
ထားပေါ်မူတည်ပြီးတော့အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့တွေဟာလက်ရှိကျောင်းသားသမဂ္ဂဖွဲ့ရမယ့်အရွယ်တွေလည်းမဟုတ်ကြတော့ဘူးအဲ့ကြတော့ကျွန်တော်မျိုးဆက်အနေနဲ့ကတော့88တုန်းကအတူဖြတ်တန်းခဲ့တဲ့မျိုးဆက်တွေပဲဆိုပြီးတော့အဲ့တုန်းကကျောင်းသားသမဂ္ဂအသီးသီးကပေါင်းပြီးတော့ဒီမျိုးဆက်အနေနဲ့ရပ်တည်ခဲ့တာဒီနေ့အထိပါပဲအဲ့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ကformal ခေါ်တဲ့ပုံသေးကားချက်မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ informal ပုံစံဖြစ်အောင်လို့ကျွန်တော်တို့ကစုပေါင်းဥဆောင်မှုရအောင်ကျွန်တော်တို့စူးစမ်းတာပါ team leadership လို့ပြောရင်လည်းရပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒီပုံစံဟာကျွန်တော်တို့မှာဒီလိုရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဖြတ်တန်းခဲ့တဲ့ဘဝတွေကနေပြီးတော့တင်ပေးလိုက်တာတွေလည်းရှိတယ်ဆိုလိုတာကထောင်နေထဲမှာကြာလာလို့ရှိရင်ဇက်မှာတစ်တာမှောက်ဆိုတာမျိုးပေါ့ရုပ်သေးလောကကလာတာပါဒီစကားရုပ်သေးရုပ်တွေထည့်ထားတဲ့တစ်တာကြီးမှောက်ချလိုက်ကြိုက်တဲ့အရုပ်ကိုကောက်ဆွဲလိုက်သူကတတ်တယ်အဲ့လိုဖြစ်အောင်အားလုံးကဘဝကတင်ပေးလိုက်ကြတယ်အဲ့တော့တစ်တာမှောက်ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါရုပ်သေးမှာ तू ကဘယ်ချိန်ထကကြိုက်တဲ့အရုပ်ပေးလို့ရသွားပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဖြတ်တန်းခဲ့တာလဲထောင်နေထဲမှာဖြတ်တန်းခဲ့ရတာဆိုတော့ဆိုတော့ဟင်းတစ်ခွက်ကိုခိုးပြီးတော့ချက်မယ်ဆိုရင်ပဲတခါတည်းမှာကလူအနေနဲ့ဟာဒီကအလုပ်တစ်ခုမှာအဲ့ဒီအလုပ်တစ်ခုဒီအလုပ်တစ်ခုရှိလာပြီဆိုရင်ဒါကအတိုင်းပြည်အတွက်ကျွန်တော်တို့ focus ကကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်ရဲ့လူတန်း60ကိုကျွန်တော်တို့က focus ထားတာကျွန်တော်လူလေး14-15ယောက်ကိစ္စကိုကျွန်တော် focus ထားလို့မရဘူးပေါ့ကျွန်တော်တို့တန်း60ကိစ္စကိုသာကျွန်တော်တို့ခေါင်းထဲထည့်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကျန်တာကိုကျွန်တော်တို့ကထည့်ပြီးလူလေးတစုလောက်လူအဖွဲ့အစည်းလေးတစ်ခုကျင်းတဲ့ယုံလောက်ကျွန်တော်တို့လုပ်ပေးနေရမှာမဟုတ်ပါဘူးဆိုတော့လူတန်း60တွေလုပ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ချင်းအရင်တဲ့ချိန်မှာတဲ့မယ်မတဲ့ချိန်မှာတဲ့ကျွန်တော်တို့ကအခုချိန်မှာ national reconciliation လို့ပြောပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နေရင်ရိုက်ခဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုကြောကုန်းဆောက်ကန်ခဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကားနဲ့တက်ချိတ်ဖို့လုပ်ခဲ့တဲ့လူတွေကိုကျွန်တော်တို့ခုလက်ဆွဲနှုတ်ဆက်ဖို့ကြိုးစားနေတဲ့အချိန်မှာဥတီချက်ချင်းတူတဲ့လူချင်းချင်းကိုကျွန်တော်တို့ဘာရန်ဖြစ်နေစရာလို့မလဲမှန်တော့ကျွန်တော်တို့ထောင်ချခဲ့တဲ့လူကျွန်တော်ကို1059နှစ်ချခဲ့တဲ့လူကျွန်တော်ကိုရိုက်ခဲ့တဲ့လူကျွန်တော်ကိုဖမ်းခဲ့တဲ့လူကျွန်တော်ကိုမျက်နှာဖုံးစုပြီးဒုံနဲ့ရိုက်ဝိုင်းထိုးပြီးတော့မြေကြီးတဲ့ထက်မြုပ်လုပ်ခဲ့တဲ့လူတွေကိုတောင်းကျွန်တော်တို့က national reconciliation မှာဆိုပြီးလက်ဆွဲနှုတ်ဆက်ဖို့ကြိုးစားနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ ਨੇ ဥတီချက်ချင်းတူတဲ့လူကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်ကိုကြီးပွားချမ်းသာစေခြင်းတဲ့လူတွေအချင်းချင်းဘာရန်ဖြစ်နေရမှာလဲမေးရညှိလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ချင်းချင်းဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့မူကငကိုတွေကပြောပြီးသားကျွန်တော်ဒီအစိုးရကိုမကောင်းပြောခဲ့တဲ့အထက်မှာကျွန်တော်ထိတ်ဆုံးတာပါကျွန်တော်ရှင်းပြောတာအစိုးရကိုမကောင်းပြောလို့ထောင်ကြတဲ့အထက်မှာလဲကျွန်တော်ထိတ်ဆုံးတာအဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်တွေပြီးခဲ့ပြီမေးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟာတစ်သက်လုံးမကောင်းပြောနေဖို့မဟုတ်ပါဘူးပြီးတဲ့အချိန်ဟာပြီးရမယ်ပြောင်းတဲ့အချိန်ကပြောင်းရမယ်ရက်တဲ့အချိန်ကရက်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ကသူ့ခုနပြောအမေပြောတယ်လို့ဆိုတဲ့ diamond ပေါ့ကျွန်တော်တို့ကအမှန်တကယ်တော့ဘယ်လူမဆိုပေါ့လူတိုင်းမှာအရေးချင်းကိုယ်စီရှိကြတာ哦မတူခွဲပြားတာတွေပဲရှိပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်သဘောကတော့ကျွန်တော်ကလည်းဒီအလုပ်ကိုအမှုပညာလောက်ကျွန်တော်ကဆွဲလန်းတဲ့ဟာလည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့ဝတရားရှိသလောက်ဝင်ထားနေတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ဖြစ်စေချင်တာတော့နောက်တကယ်တက်ဆုံးတိုင်ချိန်ပြည့်နိုင်ငံရေးကိုအပြည့်လုပ်မယ်ဆိုတဲ့လူတွေလားလွှတ်တော်ထဲဝင်ပြီးစူးစမ်းကြမယ်လူတွေအတွက်ပို့ပြီးတော့ဒီဟာရေခံမြေခံကောင်းဖြစ်စေချင်တယ်ကျွန်တော်ကအမှုပညာကိုတေတပန်တက်ဆုံးလုပ်မယ်လို့အဲ့ဒီခါကျတော့ကျွန်တော်အမှုပညာလောကကနေပြီးတော့နိုင်တဲ့လောက်ကျွန်တော်တာဝန်ထားမယ်တစ်ဖက်ကလည်းခုနလိုအချိန်ပြည့်နိုင်ငံရေးမှာပါတီနဲ့စနစ်တကျသွားပြီးတော့လွှတ်တော်တွေထဲဝင်ပြီးစူးစမ်းကြမယ်ဆိုတဲ့လူတွေအတွက်တော့ကျွန်တော်တို့ခုနလိုပေါ့စုပေါင်းတာဝန်ယူတာမျိုးတွေကိုအလှည့်ကြရင်ဘာမဆိုလုံနိုင်အောင်ကျင့်ထားတာမျိုးတွေပေါ့အဲ့ဒါပဲအဓိကကြပါလိမ့်မယ် My name is Punichi Mayu but you know that both of us are activists well so what we call the continuing activists the outside of prisons we still one on or to our objects our aim so we thought
together deaths. So if we took a baby, so what would be happens? So we decided that no problems. Our baby will know who we are. So we decided to take our baby. She was just 4 months old. I at first was detained by military government. So my wife left our baby into the hands of our parents, and my wife began to start her action to release her husband. She decided not to be arrested, and she motivated her people, and he agitated her people. So what we got it was the initiating for Saffron Revolution. 1 year later, so she was arrested. So the baby was just a year old? Yeah, a year old. But and then yeah, you were both in prison? Yeah. So just 4 months old, so I was firstly arrested. But my wife, since my wife left my baby into the hands of our parents, she could never met with her daughter for years. So your parents raised your daughter? Yeah. Until how old? Still now. Let us say that when we are out of jail, so we faced a lot of walks. Yeah. So we couldn't take care of my daughter enough. 10 ကဏ္ဍလောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့အဓိကတာဝန်ယူရပါတယ်။ကျန်တဲ့အကောင့်တွေပေါ်ဆောင်ရွက်တဲ့အပိုင်းတွေကတော့ကိန်းကဏ္ဍအမှန်တန်ခက်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုလဲဆိုတော့တမင်ကျွန်တော်တို့ကရည်ရွယ်ချက်ရှိကိုကျွန်တော်အဖွဲ့ဝင်စည်ရင်းအောင်ကျွန်တော်တို့မကန့်သက်ထားဘူး။တခြားအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့လည်းတူချင်မှတူလိမ့်မယ်။အဲ့လိုမို့လို့မင်းတို့ဟာကပုံစံမကျတဲ့အဖွဲ့အစည်းဘောကတော့ပြောရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကခံပါပဲ။ဒါပေမဲ့ခံမလို့မရခြင်းကလှတဲ့အားတစ်ခုဖြစ်နေလိမ့်မယ်။မြစ်တစ်စင်းကိုရေဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာမျိုးပြောသလိုမျိုးဖြစ်နေမှာပေါ့နော်။ကျမ်းပြင်နဲ့အောက်ကတိုင်းပြီးတော့ဒီလိုပြောလို့လည်းမရဘူး။ခွက်နဲ့တစ်ခွက်လက်ခတ်လိုက်လို့လည်းမရဘူး။ကျွန်တော်တို့မြို့တိုင်းရွာတိုင်းမှာဒီမျိုးဆက်ရဲ့သွေးတွေကအရေးကြုံရင်ထွက်ပြီးတော့လှုပ်လိုက်တယ်။ပြီးရင် तू ကတက်ဆိုင်ရာနယ်ပယ်ထဲမှာလည်း तू ကသူ့အလုပ် तू လုပ်နေလိမ့်မယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟာလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေထဲမှာလည်းရှိတယ်ဝန်ထမ်းတွေထဲမှာလည်းရှိတယ် intellectual ခေါ်တဲ့အသိပညာတတ်ပညာရှင်တွေထဲမှာလည်းကျွန်တော်တို့မျိုးဆက်တွေအကုန်ရှိတယ်။ထင်ရှားတဲ့စာရေးဆရာတွေထဲမှာလည်းရှိတယ်နော်အမှုပညာတွေထဲမှာရှိတယ်။နောက်ဆုံးမိတ်ကလင်းနေတဲ့ထဲမှာလည်းကျွန်တော်တို့မျိုးဆက်တွေရှိတယ်။ဒါပေမဲ့ဒီဟာတွေအကုန်လုံးဟာသူ့တက်ဆိုင်ရာနယ်ပယ်တဲ့တန်ဃာတွေထဲမှာလည်းရှိတယ်။ရှိကိုရှိတယ်ကျွန်တော်ထောင်ထဲမှာအကြာကြီးအတူတူကျွန်တော်တို့နေလာပြီးတော့ရှင်းမျိုးဆက်ကဒီကနေ့ဒီတန်ဃာအဖွဲ့အစည်းတွေမှာတကယ်လဲဖရားရဲ့တရားတော်တွေကိုဟောပြောဆောင်မှနေတဲ့ဆရာတော်တွေလည်းဖြစ်နေကြပြီ။လိုအပ်ရင်လည်းဒီဘက်ကလောကကိစ္စကိုလည်းဝိုင်းပြီးတော့ကြောင်းကြတယ်ပေါ့။အဲ့လိုရှိတယ်။အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးဟာကိန်းကနားနဲ့ကျွန်တော်တို့ရေတွက်လို့တက်ခက်သွားတာပါပြီ။ရုံးမှာလာပြီးတော့လှုပ်အားပေးနေတဲ့လူတွေကကျွန်တော်တို့တခါတရံကြလို့ရှိရင်ရုံးမဆန့်ဘူးတခြားအလုပ်တွေကိုသွားပြီးတော့အပြင်ထုတ်ပလိုက်ရတယ်ဒါမျိုးတွေလည်းရှိတာဟုတ်အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အင်အားကိုနိုင်ကိုကနယ်တွေမှာရောဖြန့်ကျက်ထားတဲ့အခါမှာခုနလိုကိန်းကနန်းအဖြစ်တော့ပြောဆိုလို့တတ်မှတ်လို့မရဘူးပြောချင်တာကကျွန်တော်ဖြစ်စေချင်တာကခုချိန်ကမင်းပါလဲငါပါလဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တယောက်ကိုတယောက်အပြစ်တင်တဲ့နောက်ပြီးမယုံသင်္ကာဖြစ်ရမယ်မဟုတ်ဖ ೇನೆ အပြောင်းလဲတကယ်လိုလားတယ်ဆိုရင်သူနဲ့ကျွန်တော်နဲ့လက်ချင်းချစ်ပြီးအလုပ်လုပ်လို့ဘာလို့မရတာလဲကျွန်တော်တို့ reconciliation ဆိုပြီးကိုယ်နှိမ့်ဆက်ရိုက်တတ်ကိုယ့်ဘဝပြက်အောင်လုပ်ပြီးမိသားစုပါတကွဲတကားဖြစ်အောင်လုပ်ခဲ့တဲ့လူတွေကိုကျွန်တော်တို့လက်ဆွဲနှုတ်ဆက်နေနိုင်ရင်ဘဝချင်းတူအခြေအနေချင်းတူ
ဥတီချက်ချင်းတူတဲ့လူချင်းချင်းမမုန်းပြစေနဲ့မမုန်းချင်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ချင်းချင်းဘာဖြစ်လို့တယောက်ကိုတယောက်လက်မတွဲနိုင်ရတာကျွန်တော်အခုချိန်လေးကျွန်တော်မုန်းတဲ့လူတယောက်မှမရှိဘူးကျွန်တော်ဆဲတဲ့လူတွေလည်းအများကြီးပဲကျွန်တော်တို့လည်းမမုန်းဘူးဆဲကျင်တယ်လို့ဆဲသူတို့နားမလဲလားနားမလဲလို့ဆဲတာဆဲပလိစေဆိုကျွန်တော်ခွင့်လို့တယ်ဒါသူတို့လည်းကျွန်တော်ဘယ်တော့မှလည်းအပြစ်လည်းမတင်ဒီနေ့တည်းကျွန်တော်လုံးဝမဲ့အလုပ်ကိုကျွန်တော်ဒီနေ့တည်းကျွန်တော်လုပ်နေတော့အခုအမေနဲ့စကားပြောတာလည်းကျွန်တော်အလုပ်လုပ်နေတာဆိုတော့ကျွန်တော်လုပ်နေတာလည်းအမေနဲ့စကားပြောတာလည်းကျွန်တော်တိုင်းပြည်အတွက်လုပ်တာပဲကျွန်တော်စီးပွားရေးအတွက်လုပ်တာလည်းမဟုတ်ဘူးဒါတော့ဒါဟာကျွန်တော်တိုင်းပြည်ကြီးပွားလို့ကျွန်တော်တိုင်းပြည်ချမ်းသာလို့ကျွန်တော်တိုင်းပြည်ကမ္ဘာလေမှာအောင်မြင်လာလို့ဆိုရင်ကျွန်တော်အောင်မြင်တာတူတူပါပဲ After 20 years in prison, these 10 leaders still had their conviction to continue their struggle for their country. Instead of forming a political party to gain power, they decided to establish a better civil society that is more knowledgeable about political ideals, civil discourse, individual rights, societal rights, how to advocate for themselves, how to be informed, and how to develop these skills. Using Minkonai's skills as an orator, they went around the entire country to cities and villages, educating their people. They called themselves the 88 generation. Minkonai, Kokoji, Tejue, Pyeongcho, and Minzia were under detention by military government. So we began to start our action. The first we started with the signature campaign. Second, white expression, and prayer campaign. Third, prayer campaign, and fourth, open heart letter campaign. So many campaigns we did. So we demanded for release of our comrades, including Aung San Suu Kyi, and so to dialogue with democratic forces. So these campaigns motivated our people. So they were more courageous than ever. Our people live in closed society for many years. So we must try our people to live in open society now. So we have a program for peace and open society. As you know that we have so many ethnics with and so what was the who believe in struggle for their rights. So we need peace in our country. So real peace. Real peace. ဒီလိုပေါ့အမေဟိုကျွန်တော်တို့စီမာကအခုပြောင်းလဲတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ပြောကြတယ်ပြောင်းလဲတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ပြောတာကပြောင်းလဲမှုက2မျိုးဖြစ်ရမှာပေါ့လေပြောင်းလဲမှုက2မျိုးကလူကောင်သေးသေးလေးကနေပြီးတော့အသက်အရွယ်ရလာလို့လူကောင်ကြီးဖြစ်သွားတာပြောင်းလဲတာပါပဲဒါပေမဲ့ပိုးတုံးလုံးကလက်ပြထားဖြစ်သွားတာလေပြောင်းလဲတာပါပဲကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုပြောင်းလဲတာလို့ပြောနေတာလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့ကဒီစကားမျိုးကိုကျွန်တော်တို့မေးရကျွန်တော်တို့ကတော့ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်ကိုလက်ပြလို့ဖြစ်စေချင်တာပေါ့ဒါကကျွန်တော်တို့စံတာကိုဖြစ်စေချင်တဲ့စံတာအတိုင်းလည်းဖြစ်ချင်မှဖြစ်မှာပေါ့ဒါကလည်းတဘာဝကျွန်တော်တို့ကစံတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဖြစ်နေတဲ့တဘာဝနဲ့ကလည်းတူချင်မှလည်း In our country has the weakness of regional leaders and local leaders. So we are depending on central leaderships. So if we try to be strong for regional leaders and local leaders, so many leaders, so we can run our mechanism forever. So we try to establish local leaders and community leaders and regional leaders. This is one of the objectives of our open society programs. For 10 years,
within 10 years, we can produce so many leaders. So many leaders. Local leaders, regional leaders, community leaders, so many leaders. So, what we all need, we have some sort of influence which is given by our people. We must use our influence to our people to establish their local organization, democratic institution, to have local leaders, regional leaders within 10 years. Let us say one thing about Zimbabwe. Zimbabwe negotiation. Zimbabwe have got coalition government between Tsvangirai and Robert Mugabe. Robert Mugabe is the president, control the military. Tsvangirai is prime minister, control the police. But these two parties try to ask for their people, for their votes, 5 yearlies. 5 yearlies. They never established democratic institution among their people. So the transition is going backward. If we establish democratic institution among our people, family, strongly, we never go backward. အနိုင်ရမယ်ဆိုရင်ငါတို့မျှော်လင့်ချက်ဝိညာဉ်ဂရေဂရာကိုမင်းအတွက်မြုပ်နှံမယ်ဘလို့အခြေအနေဖြစ်ပါနိုင်ငံရဲ့မင်းကိုငါတို့သိချစ်တယ်